Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Атәыла ахада ихишьаалеит ҳазну ашықәс азы имҩаԥгаз аусурақәа рылҵшәақәа. Инарҭбааны дрылацәажәеит асоциалтәи, аекономикатәи, афинанстәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ахәшьара риҭеит ареспубликаҿы имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа. Дазааҭгылеит аҳәынҭқарра адәныҟатәи аполитикаҿы еихьӡарақәас иҟаз ртәы. Ҷыдала иазгәеиҭеит Шьамтәылеи Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа. Иаҭахуп арҭ аусурақәа рыцҵара, хымԥада, уи уаҟа усҟан ҳаныҟазгьы издаҳҳәалоз аекономикатә зҵаарақәа, афинанстә ҭагылазаашьа, Шьамтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа иҵегь аизырҳара, Урыстәылеи ҳареи иахьа иҳабжьоу аиқәшаҳаҭрақәа уаҩҵас аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьхарц азыҳәан. Хымԥада, иҵегь еиҭах иҭахуп иаартны алацәажәара. Аԥсны Ахада имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха «Амшеикәшара» иацу аҟны. Иахьа Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа 17-тәи аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко, Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, аекономика министр Адгәыр Арӡынба, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр Сергеи Чеботарев, Урыстәыла Ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа, акомиссиа Урыстәылеи Аԥсни рыхәҭақәа рлахәылацәа. Аилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылан Аԥсны 2010 шықәсазтәи асоциал-економикатә ҿиаразы афинанстә цхыраара аҭара, аинвестициатә программа анагӡара, 2010, 2022 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа ашьақәырӷәӷәара ирыдҳәалоу азҵаатәқәа. Аилатәараҿы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аекономикатә цхыраара ахархәаразы Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара еимакы ҳәа акгьы шыҟам. Все вопросы по этим проблемам с Северным Кавказом мы за все этот год обговаривали, серьёзных споров у нас нет, идёт работа. Конечно, есть отставание, есть где-то, наверное, ошибки. Стараемся по ходу их исправлять. Я надеюсь и в дальнейшем на наше плодотворное сотрудничество. Мы начали работать и с Минстроем России в части проектирования и экспертизы наших проектов. Я думаю, что это тоже будет способствовать улучшению нашей деятельности совместной. И самое главное, я хочу вам сказать, что я и мои коллеги, наша цель одна, это главное эффективное использование средств, которые выделяет Россия в помощь Республике Абхазия. Поэтому мы будем делать всё, чтобы действительно помощь была целенаправленно использована. И, пользуясь случаем, я хотел бы вас всех поздравить с наступающим Новым годом, пожелать удачи, благополучия семье, благополучия стране. Надеюсь, что мы и в будущем году также будем плодотворно сотрудничать. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥган абиологиатә бџьар ҳаамҭазтәи ашәарҭадара ҳәа хьӡыс измоу аҭҵаарадырратә семинар. Аиԥылара рхы аладырхәит абыжьбатәи Урыстәылатәи арратә база иатәу арадиохимиатәи, абиологиатәи ахьчара иазку амаҵзура ахаҭарнакцәеи Аԥсны асанитартә-епидемиологиатә станциа аусзуҩцәеи. Асеминар алахәылацәа рықәгылараҿы иазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы абиологиатә еибашьра аҭыԥ ӷәӷәа иааннакыло ишалагаз. Иқәгылаз ражәахәқәа рҿы убасгьы иазгәарҭеит Қырҭтәыла иҟоу Ричард Лугар ихьӡ зху ауаҩы игәабзиара аҭҵааратә центр инанагӡо аусуреи уи иаанарԥшуа ашәарҭареи. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада дрылацәажәеит адунеи аҿы еиуеиԥшым ачымазарақәа рклассификациақәеи урҭ ауааԥсыра ирмыхьырц азы иҟаҵатәу азҵаарақәеи. Я хотела бы сегодня обратить ваше внимание на такую важную часть биологической безопасности, как вакцинопрофилактика. Биологическая безопасность — это система медико-биологических, организационных и инженерно-технических мероприятий и средств, направленных на защиту работающего персонала, населения и окружающей среды от воздействия патогенных биологических агентов. Поэтому, кто имеет маленьких детей невакцинированных, задумайтесь над этим. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика аекологиа аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит аилак 25 шықәса ахыҵра. Шәара шәзанааҭ аҭакԥхықәра ду ацуп, иаҭахуп аҟазара ду, иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара ахьчара аусхк аҟны аԥышәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳтәыла аекологиатә шәарҭадара азыԥҵараҟны ишәылшәыршо азы, Аԥсны аԥсабаратә малқәа реиқәырхараҟны иҟашәҵо ацхырааразы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илыдылкылеит аԥсуа музыкантцәа қәыԥшцәа жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат Емилиа Терзиан-Ҳагбеи ареспубликатә конкурсқәа рлауреат Бараз Кәыџбеи. Дара алахәын ԥхынҷкәын 23 рзы Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа азал ду аҟны имҩаԥысыз Москватәи аконсерваториаҿы иҟоу аоператә театр асимфониатә оркестр злахәу «В гостях у Моцарта» захьӡу аконцерт. Амузыкантцәа ҿарацәа аоркестр иацнарыгӡон аскрипкеи афортепианои рыла акомпозитор Моцарт еицырдыруа ирҿиамҭақәа. Амузыкантцәа дирижиорс дрыман Аԥсны аҳәынҭқарратә камертә оркестр адирижиор хада, ареспублика зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан. Ельвира Арсалиаԥҳа амузыкантцәа қәыԥшцәа ирыдырныҳәало иазгәалҭеит ҳтәыла ахьӡ ҭызго абаҩхатәра злоу аҿарацәа акультура аминистрра еснагь ахаҵгылара шрынаҭало. Ҳара ҳзы ари даара гәырӷьара дууп, ари азал иреиӷьу азал ҳәа ирыԥхьаӡоит, Урыстәыла иара адунеи аҿгьы иреиӷьу азалқәа иреиуоуп. Убри аҟнытә ҳара зҿаратә мҩа иалаго ақәыԥшцәа рзы ари азал аҿы ақәгылара даара насыԥ дууп. Сгәы иаанагоит, ари дара иалырхыз, рымҩа иалырхыз аҟазара иаҳагьы ргәыблыра иарҿыхоит. Иара убас дара ирыман аҭагылазаашьа еицырдыруа амузыкантцәа, афестиваль мҩаԥызго ауаа, амузыкаҭҵааҩцәа рықәгылара рбарц, иалацәажәарц. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» абыжьбатәи аизара ду. Аизараҟны ирҿыцны еиҭалхын ауаажәларратә еиҿкаара иреиҳаӡоу ахеилак аилазаара. Аизара ду Илиа Гәниа инапынҵақәа шьақәнарӷәӷәеит. Ицәырҵыз аҳәоу еиқәымшәарақәа инарымаданы аизара ду аҟны арезолиуциа рыдрымкылаӡеит. СНГ ақалақьқәа рырҿиара аус аҿы ирлагалаз аорденқәа ранашьоуп Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразии, иара убасгьы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҳҭнықалақь ахадараҿы аус зуази иахьагьы аус зуеи гәыԥҩык. Аҳамҭақәа ранаршьеит Москва аҳәынҭқарратә думаҿы имҩаԥысыз астолгьежь аҟны. Уи еицымҩаԥыргеит аҳҭнықалақьқәеи СНГ ақалақь дуқәеи Жәларбжьаратәи рассамблеиеи Урыстәылатәи амуниципалтә еиҿкаарақәа рконгресси. Астолгьежь иалахәыз Адгәыр Ҳаразиа хаҭала аорден ианаршьеит. Иазгәаҭатәуп, раԥхьаӡа акәны ақалақьқәа Жәларбжьаратәи рассамблеиа шеиҿкааз цәыббрамза 3 1998 шықәса рзы. Аҟәа ақалақь акәзар, ассамблеиа иалалеит 2007 шықәса рзы. Ассамблеиа ахада Ирек Иалалов ихьӡала Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа аорденқәа рнапаҿы идиркит ҳаҳҭнықалақь ахадара аусзуҩцәа: Алиас Лабахәуа, Алхас Кәыҵниа, Анзор Кортуа, Вадим Черкезиа, Ҭемыр Ҭхьабучаа, Викториа Аргәын, Наталиа Ермак, Ирина Шьаниа. 20 шықәса ахыҵит абри ассамблеиа, убри азыҳәан гәыԥҩык ауааԥсыра зхы бзианы иаазырԥшыз ақалақьқәа реизҳараҿы иранашьан еиуеиԥшым ҳамҭақәа, уа иҟоуп аорденқәа, аграмотақәа, егьи зегьы хаз-хазы ирыҭан. Убра аҳәара ҟарҵеит, дара рхала асиа ҟарҵан, иаҳзаарышьҭын са сцаанӡа. Асиаҿы ианын гәыԥҩык ақалақь аҿы аус зуаз ауааԥсыра, убарҭ иалкааны рыхьӡ ҳәаны, шәазыразҵыр, абарҭгьы ахәшьара раҳҭар ҳҭахуп. Сара хаҭала аҳәара сырҭеит, дара рҟынӡа иназгарц азы абарҭ аҳамҭақәа. Иудысныҳәало, ԥшӡала аизҳарақәа уаԥхьа иуго Анцәа иҳәа, макьана уҷкәыноуп. Аџьабаа иубахьоу абзабаан иуго Анцәа иҳәа. Ақалақь ахадараҿы аус зуа аколлектив ҳара зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ари дара рџьабаауп, ҳара ҳахьӡқәа ус иарбан, аха аџьабааҵәҟьа збаз абри ҳара ҳколлектив зегьы ааидкылан зегь роуп. Абри аиҿкаара иҟоу ҳара ҳалалеит 2007 шықәса рзы. Убысҟан зегьы ишаҳдыруа еиԥш, ҳара ахьыԥшымра азхаҵара макьана иаҳмоуӡацызт. Убри аҟынтәи аус цәгьан абри аҩыза ахеилак аҿы ҳара ҳазхаҵаӡамкәа ҳшыҟоу, ҳара ҳҭагылазаашьа шыҟаз ала убра ҳалаҵара. Убри аҟынтәи ари ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра ахадароума, ҳара ақалақь ахадароума, даараӡа ирацәаны аџьабаа адаҳбалеит убра алалара азыҳәан. Усҟантәи ахадара абри ахеилак иахагылаз, дара рыӡбарала, рымчи рылшара зегьы адҵаны убра ҳалартлартә еиԥш иҟарҵеит. Сара идуӡӡан даргьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ԥхынҷкәын 25 инаркны ажьырныҳәа мза 7-нӡа ахақәиҭра ашҭаҿы игылоу аԥсаӡ хадаҿы есыҽны имҩаԥгахоит аныҳәатә уснагӡатәқәа. Ахәыҷқәа рзы еиҿкаахоит алакәтә театртә қәыргыламҭақәа, иара убас ақалақь ауааԥсыра ҭаарц рылшоит еиуеиԥшым аконцертқәа. Ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа рзы ҳа ҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәа рзы Аҟәа ақалақь ахадара еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа азнархиеит. Аԥсаӡ хада ахьгылоу ахақәиҭра ашҭаҿы ԥхынҷкәын 25 инаркны, ажьырныҳәа 7-нӡа 17 сааҭ инаркны, есыҽны имҩаԥысуеит аныҳәатә хәмаррақәа. Уахь иаҵанакуеит аниматорцәа аԥсышәалагьы урысшәалагьы аинтерактивтә хәмаррақәа ахәыҷқәа рзы, алакәқәа рҟынтәи афырхацәа злахәу адискотека, акьанџьа дуқәа рфестиваль уҳәа егьырҭ аусмҩаԥгатәқәагьы. Иара убас арҭ амшқәа рзы есуаха аныҳәатә салиут ауааԥсыра идырбалахоит. Ԥхынҷкәын 26, 16 сааҭ рзы ахәыҷтәы ҟазара ацентр аҿы иқәдыргылоит аныҳәатә спектакль. Ԥхынҷкәын 27, 17 сааҭ рзы аԥсаӡ хадаҿы идырбахоит ахәыҷтәы театралтә қәыргыламҭа «Новогодний бал Снеговика и куклы Лол». Уи ашьҭахь аинтерактивтә хәмаррақәа ирылагоит, 18 сааҭ 30 минуҭ рзы иҟалоит ақьаадтә хәмарра. 19 сааҭ рзы адискотека, 17 сааҭ инаркны 20 сааҭ рҟынӡа акьанџьа дуқәа ауааԥсыра дрылахҿыхлоит. Ирацәоуп иара убас араҟа еиҿкаау егьырҭ аныҳәатә хәмаррақәагьы. Ажьырныҳәа 1 азы 13 сааҭ рзы аконцерт программа иалагоит. Уи иалахәуп аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа. Анаҩс афлешмоб, аӡыршә, салиут, абарҭ зегьы ашықәс ҿыц раԥхьатәи амш азы ахақәиҭра ашҭа иаҭаауа ирзыԥшуп. Ԥхынҷкәын 25 инаркны 30-нӡа Аҟәа ақалақь ахадара, Синоп турбаза, Кинопрокат, Ажәытә ҳабла, аҳабла ҿыц рҿы аԥсаӡқәа рымҵан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәыршҩы леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа сабаа. Иҟалар алшоит адыд мацәыс. Уахынла 2, 7, ҽынла 3, 8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.